Nyob zoo na, hnub no peb tuaj mus de txiv lees yais na. Txiv lees yais ntau, tuaj de txiv lees yais na, tab tom de tau ib pawg tso pem no na. Yais mas hlaws kawg na. Txiv lees yais mas ntxim qab tshaj plaws na, qab qab zib li os. Nej ho caum caum kuv thiab nrog kuv mus de txiv lees yais ua ke na, mus noj txiv lees yais ua ke na. Siab qab zib tshaj plaws na, cov no mas qab zib thiab qab dua cov lawv muab ntim hauv kaus poom es muab coj mus txawv teb chaws na. Qab tau laj siab kawg nkaus na. De tau ib pawg tso rau ntawm lub txaj no thiab na. Tuaj mus de txiv lees yais na, ncw ncw li os, txiv lees yais mas siav siav daj rhuv li na. Tsob no mas ncw kawg nkaus na, ncw ncw rau ntawd rau pog saum ntoo na. Tuaj de txiv lees yais ntawm qab tsev xwb na. Cov pem saib me nyuam saib kwv saib tij saib neej saib tsav mas nyaj nws yuav qhab, kuv npe noj tag pas tsis mlog. De tau cov ntau no na, hnub no tuaj mus de txiv lees yais na. De tau ntau kawg, hnub no yuav thauj kom tag nrho na. Ib co tom no thiab cov tav kaj no puv tag nrho, tshuav tej lub no tsis tau puv na. Hnub no tuaj de txiv lees yais mas ncw ncw tshaj. Niam tais, koj tuaj de txiv lees yais puas sab na? Sab los? Los? Siab siab yom, nce tsis laib yom. Hnub no koj de tau tsawg tav kaj diam? Cov no ntag, ua, de tau ntau tiag tiag na. Hnub no niam tais de tau ntau tshaj na. Nws mas keej tiag tiag, nws yog tus me nees keej keej de lees yais na. Sab nws kawg na. Nws mas nce cov ntoo siab saum no xwb na. Ib co phab ej tab tom nce saum no na. Tab tom nce saum no mus de txiv na. Txiv siab siab muab hlua khi rub nce mus de xwb na, thiaj li tsis tawg na. Ho yog muab ntov ces poob los tawg tas na. Nce puag saum no mus de na, tshav ntuj mas kub kawg li na. Muaj ib co nyob sab nram no mas ncw kawg na. Ncw kawg tiam sis mas yog muaj muaj nplooj tsis tshua pom xwb na. Cov cev kaw mus kaw los kuj muaj na. Ho cov nqa riam mus ntov puag saum no kuj muaj na. Ib tug no tab tom sia rab riam nce mus saum ntoo no yuav npaj mus ntov na. Ob tug no mas ob tug keej keej nce ntoo mus de puag saum tej ntoo siab siab no xwb na. Puag saum no xwb na. Cov nyob sab nram no na thiaj li txi na, pem no nkaus ntuj tsaus tsaus thiab tsis tshua pom zoo na. Ib co de no thiab na, ib co nyob no de thiab na. De tau coj los teem txiv hauv no na, teem rau cov pob tawb no na, muab ntim cov pob tawb no. De pob pem no los na, de sab pob tom no. Peb tseem tab tom de sab tom no na, de pob tom cov tsheb tom no na. Hnub no tuaj de txiv lees yais mas coob kawg nkaus li na. Cov no muaj muaj nplooj es tab tom muab xaws cov nplooj no pov tseg na, tab tom muab xaws cov nplooj no pov tseg, yuav muab khaws ntim rau hauv pob tawb na. Muaj nplooj thiab muaj muaj khaub li, yuav muab xaws no coj mus ntim hnab na. Ho twb ua tau ib co ntau rau qhov no na, nyob ntau na, ua tau ib co ntau rau qhov no na. Kuj tau ib pawg rau pem no thiab, ib co tso rau qhov no thiab na. Ntau txiv mas siav siav qab zib tshaj plaws li na. Txiv mas zoo nkauj tshaj plaws thiab ntxim qab tshaj plaws li na. Ntxim qab qab zib tshaj plaws na. Ib co tu ko rau sab pem no thiab, lawv ib thoob rau pem no na. Lawv ib thoob rau pem no. Hnub no tuaj mus de txiv na, tuaj mus de txiv os cov phooj ywg sawv daws, nej ho caum caum kuv thiab nrog kuv tuaj mus de txiv ua ke thiab na. De cov txiv no yuav coj pais muag, txiv siav siav, txiv mas qab zib tshaj plaws li na. Txiv mas ntau kawg nkaus li na. Tab tom de tau ib pawg no na, yuav nqa coj mus teem txiv na. Txiv mas txiv ncw kawg na. Cov no txiv lees yais na, txiv ncw tshaj plaws na, tab tom coj mus teem ua ib pob tawb ib pob tawb na. Tshuav ib co nyob no thiab. Txiv mas poob ntau kawg na, tab tom khaws txiv, tab tom khaws txiv no txiv poob ntau kawg na. Khaws tau ib pob tawb tom no na, yuav tau ib pob tawb. Txiv mas poob dab vog na, poob dab vog no cov txiav los tseem tab tom txiav na, tab tom tso txiv los khaws na, thiaj nrov nrov li na. Thiaj nrov nrov tab tom khaws txiv no na. Txiv poob dab vog na, muab nrov thiab muab kaw zeeg tag li na. Tab tom kaw na no na, tab tom txuas lub khuaj no kaw na. Tab tom ntov txiv lees yais txuas lub khuaj no kaw na. Hnub no tuaj ua teb mas lom zem tshaj plaws li na, lom zem thiab tshav ntuj kub heev li os. Tshav ntuj kub heev li tab tom khaws txiv na. De txiv yuav thauj txiv pais muag na. Qab zib heev li na. Tuaj mus de txiv na. Txiv mas ncw tshaj plaws li os, de pog nram no los na, rau sab pog tod na. Txiv mas ncw kawg na. Hnub no tuaj mus de txiv lawm na, txiv mas ntau tshaj plaws li os, txiv lees yais mas siav siav daj rhuv li na. Tab tom muab de los tso hauv no, yuav muab coj los teem tso hauv pob tawb na. Siav siav daj vog tawg tawg thiab, tej lub no nws kuj tawg tawg ntau kawg. De tau ib pawg tso no na, tab tom yuav muab coj los teem na. Cov pem no yog cov tawg tawg, cov tawg tawg thiab cov tu na. Tseem tshuav ib co nyob sab tom no na, de tau ib co ntau tso sab tom no ib pawg ib pawg yuav mus nqa coj los teem tso hauv pob tawb na. Hnub no Tsheb yuav tuaj yuav na, Tsheb yuav tuaj yuav cov txiv no coj pais muag na. De txiv lees yais coob kawg nkaus li thiab na. Cov nram no tab tom ntov txiv lees yais na, txiv ua kawg ua lug no tsis tau de li na. Ib co tab tom npaj siab mus de na. Hnub no koj tuaj de txiv lees yais puas sab na? Tsis sab los? Ua de lawm ntau tiag tiag li, tus no mas keej tiag tiag, nws ib txwm de txiv lees yais, nws kam tau peb pob tawb tom no thiab, tau ib co tsaws pais diam thiab. De tau ib co no na, ntau tshaj li na. Cov no yog lub luaj na, de cov no tsis muaj ko na. Ib pob tawb tom no thiab. Tshuav ib co no thiab na. Ces kuv cia li muab tau, kuv twb tsis muab ntau lub, muab ib tshav no es muaj plaub lub nyob hauv yom. Ces kuv tias nplaum dhau, nplaum dhau ces kuv tsis muab, kuv muab ob lub, ces muab tau ob lub xwb tab nkiag no. De tau ib co ntau tso pem no na. Cov pob tawb pem no twb puv tag na. Cov no muaj muaj nplooj es tab tom muab xaiv cov nplooj no pov tseg na. Tab tom muab xaiv cov nplooj no pov tseg, yuav muab khaws ntim rau hauv pob tawb na. Muaj nplooj thiab muaj muaj khaub li, yuav muab xaiv no coj mus ntim hnab na. Ho twb ua tau ib co ntau tso qhov no na, nyob ntau na. Ua tau ib co ntau rau qhov no na. Kuj tau ib pawg rau pem no thiab, ib co tso rau qhov no thiab. Ntau txiv mas siav siav qab zib tshaj plaws li na. Txiv mas zoo nkauj tshaj plaws thiab ntxim qab tshaj plaws li na. Ntxim qab qab zib tshaj plaws na. Ib co tu ko rau sab pem no thiab lawv ib thoob rau pem no na. Lawv ib thoob rau pem no. Hnub no tuaj mus de txiv na, tuaj mus de txiv os cov phooj ywg sawv daws, nej ho caum caum kuv thiab nrog kuv tuaj mus de txiv ua ke thiab na. De cov txiv no yuav coj pais muag, txiv siav siav, txiv mas qab zib tshaj plaws li na. Txiv mas ntau kawg nkaus li na. Txiv leej yais tshuav ntau kawg na, pog nram no los diam, tiam sis xyoo no tsis tshua txi ncw heev na. Xyoo no tsis tshua txi ncw heev thiab muaj muaj puav los muag noj noj lawm thiab tsis tshua muaj heev lawm na. Los tuaj xawb cov txiv no tseem tshuav tshuav lub puav li no thiab. Tab tom tsaws rau saum tsheb na, tsaws txiv leej yais pais muag na. Los pem tsev na, los pem tsev na, mus de txiv tag los mus tsev na, tab tom yuav los mus nram tsheb na. Tab tom los mus nram tsheb lawm, lub tsev teb yog no na. Tab tom mus nram tsheb na, hav zoov mas ntsuab xiab li na. Tab tom los txog ntawm tsev teb na, yuav los npaj siab los mus tsev lawm na. No yog tsev teb na. Tau ib tsheb txiv na.